Dzień dobry. Dzień dobry. Tutaj rozpoczynamy live 2, live testowy. Tutaj sprawdzamy inne tutaj sprzęty, inny mikrofon, także zobaczymy, czy jest pewna różnica, jakaś różnica, jakakolwiek różnica między tym live'em pierwszym a live'em drugim. I teraz muszę zapamiętać, że teraz mam mikrofon w takiej odległości. A teraz odległość zmieniam i zobaczymy, czy jest tutaj, czy jest jakaś różnica, tak? Czy jest jakaś różnica w nagłośnieniu. I tutaj robimy taki teścik live testowy. To wszystko na razie, także do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem.